Le mystère du lac lumineux. Par une douce soirée d'été, alors que la pleine lune drapait le ciel d'un voile d'argent scintillant, Clara et Léo, deux enfants aussi curieux que des renards d'eau explorant un terrier inconnu, s'aventurèrent jusqu'aux abords du lac lumineux. Ce lac légendaire, niché au cœur d'une forêt où les chênes semblent murmurer des secrets, était réputé pour s'embraser d'une lueur surnaturelle à chaque nuit de pleine lune. Les anciens du village chuchotaient que cette lumière n'était pas de ce monde, mais personne n'osait s'approcher pour en percer le secret. Clara, avec ses nattes dorées qui dansaient au gré de la brise, portait un panier d'osier débordant de trésors gourmands. Des sablés à la cannelle, des mûres juteuses cueillies au crépuscule et une fiole de limonade pétillante. Léo, un peu plus audacieux, serrait dans sa main une lampe torche dont le faisceau vacillait comme une étoile hésitante. Leurs pas crissaient sur le sentier de galets bordé de fougères, et l'air vibrait d'un parfum de mousse humide et de fleurs sauvages. Arrivés au rivage, ils s'arrêtèrent, émerveillés. Le lac lumineux s'étendait devant eux, immobile, son eau si limpide qu'elle semblait capturer le ciel tout entier. Les étoiles s'y reflétaient en un balai de lueurs argentées, et la lune, pleine et majestueuse, y traçait un chemin d'opale liquide. Un silence magique enveloppait les lieux, seulement troublé par le chant discret des grillons et le frôlement des roseaux caressés par le vent. Soudain, un craquement sec brisa la quiétude. Clara, le cœur battant, agrippa le bras de Léo. Un frisson lui parcourut l'échine, comme si la forêt elle-même retenait son souffle. Léo, les sourcils froncés mais les yeux pétillants de bravoure, braqua sa lampe torche vers les roseaux d'où provenait le bruit. Les ombres dansèrent, puis dans un éclat de lumière, une silhouette minuscule apparut. C'était un lutin, pas plus grand que le pouce de Clara, vêtu d'un tablier vert brodé de fils d'or et d'un chapeau pointu orné d'une plume d'oiseau-mouche. Ses yeux, deux perles d'améthyste, brillaient d'une lueur affolée. Ses ailes translucides, semblables à celles d'une libellule, frémissaient d'agitation. Il trébucha sur une brindille, se releva précipitamment et s'écria d'une voix aussi fine que le tintement d'une clochette. « Aidez-moi! Aidez-moi! Je vous en prie! J'ai perdu ma clé magique! Sans elle, le lac lumineux s'éteindra à jamais et la lumière de la forêt s'effacera avec lui. » Clara, fascinée par la créature, s'agenouilla pour mieux l'observer. Léo, intrigué, demanda « Une clé? À quoi sert-elle » Le lutin, qui se présenta comme Pipin, gardien du lac, expliqua en gesticulant « Cette clé ouvre le cœur du lac, une serrure enchantée cachée sous les eaux. Elle libère la lumière des étoiles captives, celle qui donne vie à cet endroit. Sans elle, tout deviendra sombre et silencieux. » Touchés par l'angoisse du petit être, Clara et Léo n'hésitèrent pas. « On va t'aider, Pipin !» promirent-ils en chœur. Armés de leurs lampes torches et de leur courage, ils entreprirent une quête dans la pénombre argentée. Ils fouillèrent les roseaux dont les tiges frôlaient leurs joues comme des doigts délicats. Ils soulevèrent des pieds moussus, révélant des scarabées aux carapaces iridescentes qui s'enfuyaient en scintillant. Ils explorèrent même les nénuphars flottants, dont les pétales blancs exhalaient un parfum sucré, presque ensorcelant. Le temps semblait s'étirer, et la fatigue commençait à peser sur leurs épaules. Mais Clara, dont l'œil perçant ne manquait jamais un détail, aperçut un éclat sous un nénuphar géant, aussi large qu'un bouclier. Elle plongea ses doigts dans l'eau fraîche, ignorant les chatouilles des algues, et en ressortit une clé minuscule, pas plus grande qu'une goutte de rosée. Elle scintillait d'une lumière changeante, comme si des fragments d'étoiles y avaient été emprisonnés. « C'est elle !» s'exclama-t-elle, le souffle court. Pipin, bondissant de joie, guida les enfants vers un rocher plat au bord du lac, gravé de runes luminescentes qu'ils n'avaient pas remarquées auparavant. Là, dissimulée dans une fente, se trouvait une serrure si petite qu'elle semblait taillée pour un monde miniature. Avec précaution, Pipin serra la clé et la tourna. Un déclic doux, comme un soupir, résonna. Alors, le miracle se produisit. Le lac s'embrasa d'une lumière éblouissante, un tourbillon de teintes d'or, d'azur et d'émeraude. Des milliers de lucioles aquatiques jaillirent de l'eau, dansant en spirales gracieuses, leurs lueurs traçant des arabesques dans l'air. L'eau elle-même semblait chanter, un murmure mélodieux qui faisait vibrer le cœur de Clara et Léo. Les arbres autour du lac s'illuminèrent, leurs feuilles scintillant comme des émeraudes sous un soleil invisible.
La forêt entière parut s'éveiller, vibrante de magie. Pipin, les larmes aux yeux, s'inclina profondément. Vous avez sauvé le lac lumineux, dit-il, sa voix tremblante d'émotion. En guise de remerciement, il cueillit une fleur magique au bord du lac, une étoile de lune aux pétales d'argent qui diffusait un parfum envoûtant, mélange de miel et de brise marine. Gardez-la précieusement, murmura-t-il. Elle vous rappellera toujours la magie de cette nuit. Avant que Clara ou Léo ne puissent répondre, Pipin s'évapora dans un éclat de lumière, ne laissant derrière lui qu'un rire cristallin porté par le vent. Les deux enfants, encore éblouis, échangèrent un regard émerveillé. Ils s'assirent au bord du lac, grignotant leur sablé sous le balai des lucioles, tandis que la lune veillait sur eux. Cette nuit-là, ils rentrèrent chez eux, le cœur léger, portant en eux le secret du lac lumineux, un trésor qu'ils chériraient pour toujours. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à laisser un petit commentaire.